En el corazón del Caribe, entre las aguas turquesas del mar y la espesura de las selvas tropicales, se encuentra Belice, una joya escondida donde la naturaleza aún respira con fuerza y libertad. Este pequeño país, enclavado entre México y Guatemala, es un paraíso donde el tiempo parece detenerse para contemplar la belleza del vuelo, el canto y el color. Sus costas, manglares, montañas y selvas forman un mosaico de vida que vibra en armonía, un santuario donde el cielo y la tierra se entrelazan en una sinfonía de alas. En cada amanecer, cuando los rayos dorados del sol se filtran entre la neblina, el aire se llena de melodías naturales, recordándonos que aquí, la vida no solo se contempla, se siente. Belice es uno de los lugares más diversos del planeta, un punto donde convergen los mundos, el marino, el terrestre y el aéreo. Su geografía, bañada por los vientos del Caribe y nutrida por los bosques tropicales, ha dado origen a un refugio incomparable para miles de especies. En este territorio, cada árbol es un hogar, cada río un camino, cada brisa una caricia que transporta vida. Las aves encuentran aquí un santuario ideal, un escenario natural que combina los contrastes más asombrosos, desde los pantanos llenos de reflejos dorados hasta los acantilados que miran al infinito. En Belice, la belleza no es un lujo, es una forma de existencia. Pero más allá de su esplendor visual, este país guarda una enseñanza silenciosa para la humanidad. En un mundo que avanza hacia la desconexión, las aves de Belice nos recuerdan la importancia de detenernos, de observar, de comprender el equilibrio frágil que sostiene la vida. Cada vuelo, cada nido, cada nota en su canto es una historia de supervivencia, de adaptación y de esperanza. Este documental es una invitación a mirar más allá de lo evidente, a redescubrir nuestra relación con la naturaleza y a entender que, en cada rincón de Belice, late un mensaje profundo. Proteger su belleza es protegernos a nosotros mismos. En los rincones más verdes de la selva beliceña, donde la humedad pinta de vida cada hoja y el aire vibra con el zumbido de insectos y el murmullo de arroyos, aparece una joya alada que parece surgida de un sueño. El momoto coronado, Momotus coeruliceps. Su presencia rompe la monotonía del follaje con destellos de azul turquesa, verde esmeralda y tonos anaranjados que se funden como pinceladas sobre un lienzo viviente. En medio del silencio profundo de la selva, su cola con forma de raqueta se balancea rítmicamente, como si marcara el compás secreto de la vida en el trópico.
Es un ave que no solo se ve, sino que se siente. Su sola aparición transforma la selva en un espectáculo de color y misticismo. Bajo el dosel espeso, donde los rayos del sol se filtran en finos haces dorados, el momoto coronado despliega una elegancia que asombra incluso a los ojos más acostumbrados a la belleza tropical. Sus plumas azules parecen brillar desde dentro, como si cada una guardara un fragmento del cielo. La corona de su cabeza, de un azul más intenso y casi metálico, reluce en contraste con su rostro oscuro, creando una máscara natural que le otorga un aire misterioso. Sus ojos, profundos y atentos, revelan una inteligencia tranquila, la de un observador que domina su entorno sin necesidad de imponerse. En cada movimiento hay una danza medida, una calma casi ancestral que solo los habitantes más antiguos de la selva parecen poseer. El momoto coronado es un cazador paciente, un maestro del equilibrio entre la discreción y la precisión. Desde una rama baja, permanece inmóvil, vigilando los alrededores con una concentración impecable. Cuando un insecto osa cruzar su campo visual o una pequeña lagartija se mueve entre las hojas, el ave actúa con la velocidad del rayo. En un movimiento fluido, su pico curvado atrapa la presa, y luego, con una sacudida seca, la lanza contra la rama para inmovilizarla antes de tragarla. Su dieta es variada: insectos, pequeños reptiles, frutas y, ocasionalmente, ranas. Pero lo que fascina es la gracia con la que cada acción se desarrolla. Incluso la caza en sus manos se convierte en un acto de arte. En las horas más cálidas del día, el momoto busca refugio en la sombra densa de los árboles, donde su plumaje se funde con los matices del bosque. Allí, su característico movimiento de cola, oscilante y pausado, parece hipnótico. No lo hace por simple gesto estético. Los científicos creen que ese balanceo es una forma de comunicación, un lenguaje visual con el que expresa tranquilidad o advierte peligro. Algunos incluso lo interpretan como un canto silencioso, una manera de dialogar con la selva misma. En esa danza, el momoto encarna la esencia del trópico: belleza, misterio y ritmo. Durante la época de anidación, el momoto coronado revela otro de sus secretos más fascinantes. A diferencia de muchas aves que construyen sus nidos en ramas altas o en las copas de los árboles, este pequeño arquitecto prefiere excavar túneles en las laderas de tierra o en los márgenes de los ríos. Con su pico fuerte y determinado, cava galerías que pueden superar el metro de profundidad. Allí, en la penumbra cálida de la tierra,
deposita sus huevos blancos, alejados de depredadores y del inclemente sol tropical. Ese refugio subterráneo, casi invisible para el ojo humano, es una muestra más de la sabiduría natural que guía su existencia. Una estrategia milenaria que ha asegurado su supervivencia generación tras generación. Cuando los polluelos nacen, la selva se convierte en un escenario de ternura y dedicación. Los padres, incansables, vuelan una y otra vez para llevar alimento al interior del túnel, mientras el canto suave del momoto resuena entre los árboles. Su voz, un sonido bajo y melancólico, parece surgir de la tierra misma, como un suspiro que atraviesa el bosque. En esa canción hay algo más que simple comunicación. Hay un mensaje profundo, casi poético, una declaración de pertenencia al mundo salvaje. Es como si el momoto recordara al ser humano que la selva no le pertenece a nadie, que cada criatura tiene un propósito sagrado dentro del tejido natural. A la luz del atardecer, cuando los rayos del sol se tiñen de ámbar y las sombras se alargan, el momoto coronado se convierte en una silueta majestuosa entre los árboles. Su perfil azul contrasta con el cielo encendido, y su vuelo pausado corta el aire con la serenidad de quien ha hecho las paces con el mundo. En ese instante, la selva parece detenerse para observarlo. Es un momento casi espiritual, donde el tiempo se disuelve y solo queda la contemplación. El momoto no solo adorna el bosque, lo representa. Es el alma misma del paisaje tropical, la materialización de la armonía entre vida, color y silencio. Pocos saben que el momoto coronado, pese a su belleza, enfrenta amenazas silenciosas. La pérdida de su hábitat, la deforestación y la expansión humana reducen cada vez más los espacios donde puede vivir y anidar. Su canto melancólico podría convertirse, si no actuamos, en un eco del pasado. Y, sin embargo, aún hay esperanza. En cada rincón donde el bosque se conserva, su plumaje sigue brillando, recordándonos que la naturaleza no necesita ser conquistada, sino comprendida. El momoto coronado no es solo una de las aves más hermosas de Belice, es un símbolo de equilibrio, de la magia que ocurre cuando la vida fluye sin interrupciones. Su vuelo es una lección silenciosa, un llamado a proteger la belleza que aún nos queda. Si estás disfrutando de este viaje por los cielos de Belice y te maravilla la belleza de sus aves,
Te invitamos a ser parte de esta comunidad que ama y protege la naturaleza. Suscríbete ahora al canal Abelandia. Deja tu like si te inspira lo que ves y comparte este contenido para que más personas descubran la magia que esconde nuestro planeta. Cada gesto cuenta para que el canto de las aves siga resonando en los corazones de quienes aún creen en la vida, la belleza y la esperanza. En los amaneceres dorados de los humedales beliceños, cuando la neblina se disuelve lentamente sobre los manglares y el sol comienza a pintar el cielo con tonos de fuego, una figura rosada se revela entre las sombras acuáticas. Es la espátula rosada, Platalea ajaja, una joya viviente que parece haber sido creada con los pinceles más delicados de la naturaleza. Su plumaje, de un rosa que oscila entre el algodón de azúcar y el coral más intenso, se convierte en un espectáculo de luz y movimiento al desplegar sus alas sobre las aguas. Este ave no solo habita los pantanos y las orillas de los ríos de Belice, reina sobre ellos con una elegancia que evoca la pureza de lo salvaje, la poesía de lo efímero y la fragilidad de la belleza misma. En estos ecosistemas húmedos, donde la vida bulle en cada rincón, la espátula rosada encuentra su paraíso. Prefiere las aguas poco profundas, donde el barro es rico en nutrientes y la comida abunda. Su hábitat es un mosaico de esteros, lagunas y manglares, lugares que respiran calma y donde cada sonido del viento se mezcla con el croar de las ranas y el zumbido de los insectos. Aquí, la espátula se desliza lentamente entre los juncos, siempre acompañada por el reflejo de su figura en el agua. Su presencia es tan simbólica que parece un recordatorio constante de la armonía entre la tierra, el agua y el aire. Su dieta es tan peculiar como su aspecto. A diferencia de los cazadores feroces o los pescadores veloces, la espátula rosada se alimenta con paciencia y sutileza. Con su pico ancho y aplanado, remueve el fango en un vaivén constante, filtrando pequeños crustáceos, insectos y peces diminutos. Cada movimiento de su cabeza es un ballet de precisión, una danza ancestral que combina la gracia con la necesidad. Es gracias a los pigmentos carotenoides de los camarones y organismos acuáticos que consume que su plumaje adquiere ese tono rosado tan distintivo. Un ejemplo perfecto de cómo la naturaleza transforma la alimentación en arte visible. Cuando el sol cae sobre los humedales y tiñe el agua de tonos ámbar, las espátulas se reúnen en pequeñas colonias. Estas aves sociales disfrutan del silencio compartido, posándose unas junto a otras sobre las ramas secas o en los bancos de arena. Su vuelo, cuando parten en grupo, es hipnótico, una sinfonía de alas que cortan el viento y se elevan hacia el horizonte,
dejando tras de sí la estela de un atardecer hecho de plumas. En ese instante, la naturaleza parece detenerse para admirarlas, como si incluso el tiempo reconociera su majestuosidad. El proceso de anidación de la espátula rosada es otro espectáculo digno de admiración. Prefiere construir sus nidos en árboles cercanos al agua, muchas veces en compañía de garzas o ibis, formando verdaderas ciudades aéreas. Con ramas y hojas entrelazadas, crean un refugio seguro donde incuban sus huevos blanquecinos. Ambos padres se turnan para protegerlos del calor tropical y de los depredadores. Cuando los polluelos rompen el cascarón, el mundo les recibe con un rugido de vida y un cielo teñido de rosado. Son pequeños seres frágiles que pronto aprenderán la danza del agua que sus progenitores han perfeccionado durante generaciones. Un dato que pocos conocen es que, a pesar de su elegancia, la espátula rosada estuvo al borde del peligro por la caza indiscriminada. En siglos pasados, sus plumas eran muy codiciadas para adornar sombreros y trajes de lujo, lo que redujo drásticamente sus poblaciones. Hoy, gracias a los esfuerzos de conservación y a la creciente conciencia ambiental, su número ha aumentado, pero su supervivencia sigue dependiendo de la preservación de los humedales. Cada pantano drenado, cada manglar destruido, es un golpe directo a la continuidad de su especie. Contemplar una espátula rosada en libertad es como presenciar un milagro en movimiento. Su sola presencia transmite un mensaje silencioso: la naturaleza no necesita adornos, porque ella misma es la más sublime de las obras. En sus alas hay historia, en su mirada hay sabiduría y en su vuelo hay un recordatorio de lo que perdemos cuando olvidamos nuestra conexión con el entorno natural. Y así, entre los espejos líquidos de Belice y los cielos teñidos de aurora, la espátula rosada sigue su eterno peregrinaje. Representa la delicadeza y la fuerza, la fragilidad y la resistencia. Es un símbolo de esperanza, un reflejo del alma de la tierra que la vio nacer. Su historia nos invita a proteger los humedales, a respetar los ciclos naturales y, sobre todo, a mirar más allá de lo cotidiano para descubrir que, en cada rincón del planeta, la belleza sigue esperando ser reconocida y cuidada. En los estuarios silenciosos de Belice, donde el agua se desliza con la calma de un espejo líquido y el aire lleva el aroma salado del Caribe, surge la figura etérea de la garza azul mayor, Ardea Herodías. Su presencia transforma el paisaje. Alta, esbelta y de un azul grisáceo que parece haber sido robado al cielo del amanecer.
Se mueve entre los manglares con una elegancia casi espiritual, como si flotara sobre el agua. En esos instantes tempranos del día, cuando el sol apenas despierta y tiñe de oro las plumas de su cuello, la garza se convierte en un símbolo de pureza y paciencia. Nada en su comportamiento es apresurado. Cada paso, cada mirada, cada movimiento de su largo cuello es una declaración de dominio sobre el tiempo y la quietud. En los espejos de agua que reflejan la espesura tropical, la garza azul mayor caza con una precisión que roza la perfección. Su estrategia es la del silencio y la espera. Permanece inmóvil durante minutos, como una estatua tallada por la naturaleza, hasta que un pequeño pez rompe la superficie o un anfibio se mueve bajo el fango. Entonces, en una fracción de segundo, su largo pico se convierte en una lanza que atraviesa el agua con la velocidad del relámpago. Es una escena que se repite miles de veces en los humedales de Belice, pero nunca deja de asombrar. La naturaleza le ha otorgado a esta ave una mezcla perfecta de gracia y eficiencia, la combinación exacta de arte y supervivencia. Cuando las corrientes del río se tornan más tranquilas y los rayos del sol golpean el plumaje azulado de la garza, su figura se confunde con el paisaje. Es difícil distinguir dónde termina el ave y dónde comienza el reflejo del cielo. Esa armonía con el entorno no es casualidad, sino resultado de miles de años de evolución y adaptación. La garza azul mayor es, ante todo, una maestra del equilibrio ecológico. Sus patas largas le permiten desplazarse por aguas poco profundas sin perturbar el lecho del río, y su vista aguda capta hasta el más mínimo destello bajo la superficie. En su aparente serenidad habita una fuerza silenciosa, una inteligencia natural que le permite sobrevivir en un entorno cambiante, donde la paciencia es el mejor recurso. Durante la temporada de anidación, los manglares y las islas costeras se llenan de vida. Las garzas azules mayores construyen sus nidos en lo alto de los árboles, lejos del alcance de los depredadores terrestres. Allí, entre el susurro del viento y el crujir de las ramas, comienza un ciclo ancestral. Macho y hembra colaboran con devoción, trayendo ramas, hojas y fibras secas para levantar una estructura que, aunque frágil a simple vista, resiste las lluvias y los vientos del trópico. Las crías nacen envueltas en un plumón claro, y durante semanas, sus padres las alimentan con disciplina y ternura. La escena es un retrato de equilibrio familiar en medio de la inmensidad salvaje. Belice, con su vasta red de humedales, ríos y costas coralinas,
ofrece el escenario perfecto para que la garza azul mayor despliegue su belleza. Puede observarse desde las lagunas del norte hasta los manglares del sur, siempre asociada al agua, siempre acompañada de silencio. Su presencia es también una señal de salud ambiental. Donde habita, el ecosistema está en equilibrio. Por eso, científicos y conservacionistas la consideran una especie indicadora. Su abundancia refleja la pureza del agua y la estabilidad de los hábitats acuáticos. Así, cada vez que una garza azul mayor alza vuelo sobre un pantano beliceño, está proclamando sin palabras que la vida aún prospera, que el agua aún respira. En las tardes encendidas, cuando el cielo se tiñe de rojo y las sombras de los manglares se alargan sobre los canales, la garza azul mayor se detiene a contemplar el ocaso. Su figura, inmóvil sobre una pierna, parece fundirse con el paisaje, como si fuera una extensión viva del entorno. En esos momentos, el tiempo se detiene. No hay prisa ni ruido, solo la respiración pausada del agua y el rumor del viento entre las hojas. Verla allí, tan serena, tan dueña de sí misma, invita a una reflexión profunda. La naturaleza no se apresura, pero cumple su propósito con precisión absoluta. La garza nos enseña que la quietud también puede ser una forma de fuerza. Las comunidades costeras de Belice, que conviven desde siempre con estas aves, las han convertido en símbolos de equilibrio y esperanza. Muchos pescadores consideran su aparición un buen presagio, una señal de abundancia. Su porte noble y su vuelo pausado inspiran respeto y admiración. En el arte popular, la garza azul mayor aparece pintada en murales, tallada en madera o bordada en telas, representando la conexión sagrada entre el ser humano y el agua. No es solo un ave, es un emblema de paciencia, sabiduría y armonía natural, un recordatorio de que la verdadera belleza no busca ser vista, sino sentida. Así, en los humedales tranquilos de Belice, bajo el reflejo del cielo y el murmullo de los manglares, la garza azul mayor continúa su existencia silenciosa, repitiendo cada día el ritual de la vida con una perfección ancestral. Su vuelo sobre el agua, su mirada atenta, su quietud reverente son poesía pura en movimiento. Es una de las aves más hermosas del país, no solo por su plumaje o su porte, sino por lo que representa, la elegancia de la naturaleza en su forma más pura. En su sombra azul, el espíritu de Belice se refleja, un país donde la vida se mueve al ritmo del agua, donde la belleza no se impone, sino que se revela en silencio. En los cielos abiertos de Belice,
donde el viento sopla libre entre las montañas de Maya y el azul del Caribe se funde con el horizonte. Una sombra veloz corta el aire con una precisión casi divina. Es el halcón peregrino, Falco peregrinus, el símbolo perfecto de la velocidad, la fuerza y la elegancia. Su vuelo es un poema de poder, un espectáculo que mezcla la fiereza con la gracia. Cuando sus alas se pliegan y su cuerpo se lanza en picada, la naturaleza entera parece contener el aliento. Ninguna otra criatura domina el aire con tanta maestría. Puede alcanzar velocidades que rozan los 390 km por hora, convirtiéndose en el depredador más rápido del planeta. En las alturas del cielo beliceño, el halcón peregrino es más que un ave. Es la personificación misma del espíritu libre de la naturaleza. Su presencia en Belice es un tributo a la diversidad del país. Desde las costas donde las olas rugen contra los arrecifes, hasta las selvas húmedas y los llanos abiertos, el halcón peregrino encuentra en este territorio un refugio perfecto para cazar, anidar y descansar. Prefiere los espacios amplios, donde puede dominar el horizonte con su mirada aguda, siempre en busca de presas incautas. Sus ojos, capaces de detectar el más leve movimiento a kilómetros de distancia, son herramientas de precisión milenaria, afinadas por la evolución para la caza aérea. Observarlo planear sobre los cielos de Belice es ver en acción millones de años de perfeccionamiento natural. Su plumaje, una combinación hipnotizante de tonos azulados, grises y crema, no solo le confiere belleza sino también camuflaje. El dorso oscuro lo funde con el cielo cuando vuela en busca de presas, mientras que su pecho claro lo protege de ser detectado desde abajo. Cada pluma parece estar diseñada con propósito: reducir la resistencia del aire, controlar la dirección del viento, y mantener el equilibrio incluso en las maniobras más temerarias. Cuando el sol se posa sobre su silueta, el halcón brilla como un fragmento de acero alado, un guerrero celeste que encarna la perfección aerodinámica. Su dieta es tan selectiva como su instinto. El halcón peregrino es un cazador nato, especializado en capturar aves en pleno vuelo. No persigue a su presa como otros depredadores, la embosca desde las alturas, cayendo con un rugido invisible que culmina en un golpe certero. Palomas, gaviotas, garzas e incluso pequeños patos forman parte de su menú. Su técnica es tan eficiente que rara vez falla. En cuestión de segundos, la víctima cae al vacío, y el halcón, con una calma imperturbable, desciende a recoger su recompensa. Su estilo de caza es una lección de poder,
precisión y respeto por las leyes del aire. El halcón peregrino no construye nidos elaborados. Prefiere las repisas de acantilados, los huecos en los árboles o incluso los edificios altos de las ciudades modernas, donde la altura le ofrece una vista panorámica del territorio. En Belice, es común hallarlo en zonas costeras o en los riscos que bordean los ríos. Allí, la hembra, de mayor tamaño que el macho, deposita sus huevos en un simple hueco cubierto de grava o arena. Ambos padres se turnan para protegerlos, uniendo su fiereza a la ternura que solo el instinto natural puede inspirar. Cuando los polluelos rompen el cascarón, el cielo ya los llama. Desde pequeños, sienten el deseo de volar, de sentir el viento cortando sus plumas, de dominar los espacios infinitos que heredarán. Un dato que pocos conocen es que el halcón peregrino estuvo al borde de la extinción a mediados del siglo XX, víctima del uso indiscriminado de pesticidas como el DDT, que debilitaban los cascarones de sus huevos. Su regreso fue una victoria del esfuerzo humano por corregir sus errores. Científicos, conservacionistas y comunidades locales trabajaron juntos para proteger sus hábitats y eliminar el uso de químicos letales. Hoy, su vuelo sobre los cielos de Belice representa no solo la resistencia de la naturaleza, sino también la esperanza de que el equilibrio puede ser restaurado cuando el ser humano actúa con responsabilidad. Contemplar a un halcón peregrino en libertad es presenciar la definición misma de la majestuosidad. Su mirada, penetrante y sabia, parece entender lo que muchos olvidan, que la vida es movimiento, que el poder no radica en dominar, sino en coexistir. Cada planeo suyo es una lección silenciosa sobre la armonía entre fuerza y delicadeza. Mientras otros animales dependen del suelo o del agua, el halcón peregrino se entrega al viento, confiando su destino a las corrientes invisibles que recorren el cielo. Y así, en los vastos cielos de Belice, donde la tierra se disuelve en azul y el viento narra historias antiguas, el halcón peregrino sigue siendo un símbolo eterno de libertad. Su vuelo es un recordatorio de lo que significa ser parte del todo, vivir en equilibrio con el entorno, respetar el ritmo del mundo natural y no olvidar que la verdadera grandeza reside en la conexión con la vida misma. En cada batir de sus alas, hay una advertencia y una promesa. La advertencia de lo que podríamos perder si seguimos destruyendo la naturaleza, y la promesa de un futuro donde el cielo seguirá siendo libre, vasto e infinito, para quienes sepan protegerlo. En las aguas tranquilas de los ríos y lagunas de Belice, donde la bruma matinal se levanta lentamente y las hojas de los manglares parecen susurrar secretos antiguos,
emerge la silueta del cormorán neotropical. Su figura alargada y su plumaje oscuro contrastan con el brillo plateado del agua, y cuando se posa en las ramas bajas o en los troncos semihundidos, abre sus alas mojadas hacia el sol, como si quisiera absorber su calor o rendirle tributo. No es solo un gesto instintivo para secar sus plumas. Es una imagen poética, un retrato vivo de la conexión entre la vida y la luz. En esas mañanas doradas, el cormorán parece una estatua ancestral, una sombra paciente que espera el momento perfecto para volver al agua. Cuando el cormorán neotropical se zambulle, el mundo a su alrededor se aquieta por un instante. Con una precisión casi felina, se sumerge sin salpicar, y en cuestión de segundos desaparece bajo la superficie, convertido en un cazador submarino. Sus patas palmeadas lo impulsan con fuerza y elegancia entre las corrientes, mientras su cuerpo aerodinámico corta el agua con una agilidad admirable. A diferencia de muchas aves acuáticas, el cormorán no tiene plumas completamente impermeables, lo que le permite bucear con mayor facilidad al reducir su flotabilidad. Cada inmersión es una coreografía de instinto y técnica, donde la supervivencia se funde con la gracia del movimiento. Cuando emerge, con un pez plateado atrapado entre su pico ganchudo, el cormorán levanta la cabeza con orgullo y lo lanza al aire para tragarlo entero. Es un espectáculo de eficacia natural, donde la belleza no se encuentra en el colorido plumaje ni en el canto melódico, sino en la precisión del gesto, en la maestría del cazador que conoce cada secreto de su entorno. A su manera, el cormorán neotropical encarna la sobriedad de la elegancia. No necesita ostentar para ser imponente, ni buscar atención para ser protagonista. Su vida es una danza silenciosa entre el agua, el aire y la luz. A lo largo de las costas y los humedales de Belice, el cormorán es un compañero inseparable de los paisajes acuáticos. Se le ve tanto en los manglares del sur como en las orillas del río Belice o las lagunas interiores, siempre atento, siempre vigilante. A menudo comparte su territorio con garzas, espátulas y pelícanos, pero conserva una personalidad propia, más solitaria, más introspectiva, como si disfrutara del silencio y la soledad. Al atardecer, cuando el cielo se tiñe de tonos ámbar y las aguas se vuelven espejos de fuego, las siluetas de los cormoranes regresan en fila a sus dormideros, dibujando sobre el horizonte líneas de sombra y movimiento. El ritual de secar las alas es, quizás, la escena más icónica de su existencia. Luego de una larga jornada de pesca, el cormorán se posa sobre un tronco o una roca y extiende sus alas en cruz, dejando que el viento y el sol hagan su trabajo. Esa imagen, cargada de una quietud casi espiritual, parece encerrar una enseñanza.
la paciencia es tan vital como la acción. En un mundo que se mueve frenéticamente, el cormorán se toma su tiempo, inmóvil, contemplativo, hasta que cada gota se evapora y sus plumas recobran su textura. Es una metáfora de la naturaleza en equilibrio, saber cuándo moverse y cuándo detenerse. Durante la época de cría, el cormorán neotropical se transforma en un ser social y comprometido. En los manglares y pequeñas islas, forma colonias bulliciosas donde los nidos, hechos con ramas secas, se entrelazan como un tejido viviente. Ambos padres comparten la responsabilidad de incubar los huevos y alimentar a los polluelos, que crecen rápido entre el bullicio de los vecinos. En esas colonias, el caos tiene su orden, y el instinto se convierte en la fuerza que sostiene la vida. Los jóvenes, aún torpes, practican los primeros movimientos de vuelo sobre el agua, y cada intento fallido es recibido con la calma que solo la naturaleza puede enseñar. A pesar de su aparente serenidad, el cormorán neotropical es un ave resiliente, adaptada a los cambios del clima y del entorno. Ha aprendido a convivir con la presencia humana, pescando cerca de los botes y en canales artificiales, sin perder su instinto salvaje. En algunos lugares, incluso se le ha visto trabajar en sincronía con los pescadores, una relación ancestral de respeto y convivencia. Este vínculo, forjado en la observación mutua, revela una verdad profunda. El equilibrio entre el hombre y la naturaleza no es una utopía, sino una posibilidad tangible cuando existe armonía. Y así, en los humedales y lagunas de Belice, donde el aire huele a sal y a vida, el cormorán neotropical continúa su existencia silenciosa pero majestuosa. Cada vuelo rasante sobre el agua, cada inmersión calculada, cada instante en que abre sus alas al sol, son fragmentos de una historia que se repite desde hace siglos. No canta para ser oído ni luce colores para ser admirado, pero quien se detiene a observarlo comprende que su belleza está en la sobriedad, en la perfección de lo esencial. En su mirada oscura se refleja el espíritu del agua y el tiempo, recordándonos que en los rincones más tranquilos del planeta, la naturaleza sigue escribiendo poesía con alas. En las costas doradas de Belice, donde el mar Caribe besa con suavidad la arena y el sol se refleja en las aguas como un espejo líquido. El pelícano pardo despliega su grandeza. Es una figura icónica, una sombra elegante que se desliza sobre las olas con un dominio del aire que parece casi sobrenatural. Su plumaje, mezcla de tonos grises y marrones con matices cremosos en el cuello, lo camufla perfectamente entre los reflejos marinos y los cielos al atardecer.
Verlo elevarse sobre el horizonte es presenciar la fusión entre cielo y mar, entre la calma y la destreza. Cada batir de sus alas amplias y poderosas es un recordatorio de que la naturaleza no solo crea belleza, sino que la hace funcional, precisa y eterna. Cuando el pelícano pardo se lanza en picada, la escena adquiere un dramatismo digno de una coreografía natural. Desde alturas asombrosas, pliega sus alas parcialmente y cae en vertical como una flecha viviente, atravesando el aire con una velocidad que corta el viento. Un instante después, la superficie del mar estalla en una salpicadura plateada, y el ave emerge con su enorme pico rebosante de agua y, con suerte, un pez reluciente. Esa bolsa gular, flexible y elástica, es su herramienta de supervivencia, capaz de contener litros de agua que el pelícano drena antes de tragar su presa. Es un acto de precisión evolutiva, una danza milenaria entre la paciencia y la oportunidad. En los manglares y lagunas costeras, el pelícano pardo encuentra refugio y alimento. Sus ojos, de un brillo tranquilo pero penetrante, escudriñan las corrientes superficiales buscando movimientos sutiles que delaten la presencia de peces. La quietud con la que observa contrasta con la energía de su vuelo, como si encarnara dos mundos, el de la calma y el de la acción. Los pescadores locales lo observan con respeto, pues lo consideran un compañero silencioso del mar. A veces, ambos comparten los mismos bancos de peces, cada uno utilizando su sabiduría ancestral para extraer de las aguas lo necesario para vivir. Su vuelo en formación con otros pelícanos es un espectáculo digno de los grandes documentales de la vida salvaje. Estas aves, con un instinto de cooperación admirable, se desplazan en líneas o en forma de V, aprovechando las corrientes ascendentes del aire marino. Desde la distancia, parecen antiguos navegantes trazando rutas invisibles sobre el océano. En las puestas de sol de Belice, cuando los cielos se tiñen de naranja y violeta, esas siluetas aladas recortadas contra el horizonte evocan una paz que solo el equilibrio natural puede ofrecer. Son, sin saberlo, emblemas de la libertad y de la perfecta simetría entre el viento y el ala. En la época de cría, los pelícanos pardos se vuelven más sociables y ruidosos. Sus colonias, instaladas en los manglares o en pequeñas islas deshabitadas, vibran con los llamados guturales de los adultos y el piar insistente de los polluelos. Ambos padres comparten la tarea de incubar los huevos y alimentar a las crías, regurgitando el pescado capturado en el mar. Es un espectáculo de ternura salvaje, de entrega instintiva que refuerza el lazo entre generaciones. En esas comunidades ruidosas y caóticas,
El orden se impone con la naturalidad que solo las leyes del instinto pueden dictar. Aunque su apariencia serena pueda engañar, el pelícano pardo ha enfrentado tiempos difíciles. Durante el siglo XX, su población estuvo al borde del colapso debido al uso de pesticidas como el DDT, que debilitaba las cáscaras de sus huevos. Sin embargo, gracias a los esfuerzos de conservación y a la prohibición de esas sustancias, esta majestuosa ave regresó triunfante a los cielos de América. Hoy, su presencia en las costas beliceñas es símbolo de esperanza, de resistencia ante las heridas que el ser humano inflige al entorno, y de la capacidad de la naturaleza para sanar cuando se le concede una oportunidad. Más allá de su biología y de su vuelo hipnótico, el pelícano pardo representa una metáfora del equilibrio. Su vida entera está ligada al ciclo del agua, al pulso de las mareas, a la transparencia de los ecosistemas costeros que lo sustentan. Cuando un pelícano pesca, cuando descansa en los postes de los muelles o se posa en los manglares al caer la tarde, está cumpliendo su papel en una red invisible que mantiene viva la armonía marina. Es, en cierto modo, un guardián de las costas beliceñas, un símbolo viviente de la conexión entre el mar y el cielo, entre lo tangible y lo sagrado. Así, en las playas cálidas y los arrecifes de Belice, el pelícano pardo continúa surcando el aire, vigilante y libre. Su silueta, siempre presente entre los reflejos dorados del amanecer, recuerda que el esplendor de la vida no reside solo en lo exótico o en lo raro, sino también en aquello que, por su cotidianidad, se nos vuelve invisible. Observar a un pelícano en vuelo es reencontrarse con la esencia misma de la naturaleza: fuerza, elegancia y adaptación. En cada planeo, en cada zambullida, el pelícano pardo nos enseña que la belleza verdadera está en el equilibrio entre el riesgo y la calma, entre el instinto y la contemplación. En los cielos abiertos del Caribe, donde el azul del mar se confunde con el infinito del firmamento, una silueta majestuosa se desliza con la gracia de un sueño. Es la fragata magnífica, Fregata Magnificens, señora del viento y soberana de los cielos de Belice. Su vuelo es una danza entre la elegancia y la osadía, un despliegue de poder que hipnotiza a quien la observa. Con sus alas alargadas, tan extensas que parecen dividir el cielo en dos, surca las corrientes marinas sin apenas moverlas, dejándose llevar por la brisa como si el aire la obedeciera. No hay otra ave que encarne con tanta pureza el arte del vuelo. En Belice, donde la costa se adorna de manglares y atolones,
La fragata es una visión casi mítica, un recordatorio viviente de que el cielo también tiene sus reinas. Sus colores, profundos y vibrantes, son un espectáculo en sí mismos. El macho luce un plumaje negro iridiscente que, bajo el sol tropical, brilla con matices de púrpura, verde y azul metálico. Pero su rasgo más inconfundible es su bolsa gular roja, una especie de globo carmesí que infla durante la época de apareamiento, convirtiéndose en una bandera de vida que late con cada respiración. Las hembras, más discretas, ostentan un pecho blanco que resalta con elegancia entre las sombras del cielo. Juntos, macho y hembra parecen dos manifestaciones del mismo espíritu aéreo. Uno, fuego, la otra, espuma. Verlos planear sobre las olas es como presenciar una pintura viva que cambia con la luz y el viento. Habita en los confines donde la tierra se rinde ante el mar, entre los cayos, los manglares y los islotes del litoral beliceño. Allí, la fragata magnífica encuentra el escenario perfecto para desplegar su vida. No toca el agua, sus plumas no son impermeables, y aún así domina los océanos. Vive en las alturas, alimentándose del fruto del mar sin sumergirse en él. Desde las corrientes cálidas del Caribe, planea incansable, aprovechando los vientos ascendentes que le permiten permanecer horas, incluso días, sin batir las alas. Es el vuelo eterno, la quietud dinámica, la danza suspendida que desafía las leyes de la gravedad. Su dieta es un ejemplo sublime de adaptación. La fragata se alimenta principalmente de peces voladores y calamares, que caza con precisión quirúrgica mientras emergen del agua. Pero también es conocida por su astucia. Roba el alimento a otras aves marinas, especialmente a piqueros y gaviotas, obligándolas a soltar sus presas en pleno vuelo. Esta estrategia, conocida como cleptoparasitismo, no es un acto de crueldad, sino una forma magistral de aprovechar los recursos con inteligencia. En su vuelo audaz y calculado, la fragata demuestra que la naturaleza premia tanto la fuerza como la astucia. Durante la época de reproducción, el cielo y los árboles costeros se convierten en un espectáculo de cortejo. Los machos inflan su garganta roja hasta que parece un corazón palpitante, y emiten sonidos graves, casi tamborileantes, para atraer la atención de las hembras que sobrevuelan el lugar. Con las alas abiertas y la bolsa inflada, forman una escena que combina poder, belleza y deseo. Las hembras, observando desde el aire, eligen al compañero cuyo color y energía les transmiten mayor vitalidad. Es un ritual de vida que ocurre año tras año en los cayos y manglares de Belice, donde el amor se escribe en el aire y se canta con el viento.
El nido de la fragata es una estructura simple pero estratégica, construido con ramas en las copas más altas de los árboles costeros, lejos de los depredadores. La hembra deposita un solo huevo, al que dedica meses de cuidado. Ambos padres protegen con celo al polluelo, que depende completamente de ellos durante un largo periodo. Esta crianza prolongada es un símbolo de dedicación en el mundo de las aves marinas, un recordatorio de que la supervivencia requiere tiempo, paciencia y amor. Ver a una madre fragata alimentar a su cría con el alimento que ha capturado en pleno vuelo es presenciar la esencia misma de la maternidad salvaje. Un dato fascinante que pocos conocen es que la fragata magnífica puede pasar más de una semana en el aire sin aterrizar, incluso durmiendo mientras vuela. Estudios han demostrado que estas aves son capaces de entrar en un estado de sueño parcial, donde solo un hemisferio de su cerebro descansa mientras el otro se mantiene alerta. Este fenómeno convierte a la fragata en uno de los seres más extraordinarios del planeta, una criatura literalmente nacida para vivir entre las nubes. En los cielos de Belice, sus vuelos interminables son una metáfora viva de libertad absoluta, una poesía escrita en corrientes de aire. Contemplar a la fragata magnífica en su hábitat es comprender la delicada armonía entre el mar, el aire y la vida. Ella no solo embellece los cielos de Belice, sino que también recuerda al ser humano la importancia de respetar los ciclos naturales. Cada vez que un ave como esta se eleva en los cielos limpios, la tierra respira esperanza. Su silueta, extendida sobre el horizonte, nos enseña que la libertad no es solo volar, sino hacerlo con propósito, con equilibrio, con respeto por el mundo que nos sostiene. La fragata magnífica, más que un ave, es una lección de humildad. El viento es su hogar, el mar su espejo, y su existencia un canto a la grandeza de la naturaleza que aún sobrevive. En los humedales brumosos de Belice, donde el agua duerme tranquila bajo el reflejo de los manglares y el aire se llena del croar lejano de las ranas, aparece una silueta imponente y majestuosa. El pato real, Cairina moschata. Su porte altivo, su caminar pausado y su mirada profunda lo convierten en uno de los símbolos más imponentes de los ecosistemas acuáticos tropicales. A primera vista, su plumaje oscuro, de tonos negros y verdes iridiscentes, parece absorber la luz, pero cuando el sol lo acaricia, revela un brillo metálico que recuerda al petróleo derramado sobre el agua o al terciopelo iluminado por fuego. Es una criatura de contrastes, salvaje pero serena, fuerte pero elegante, silenciosa pero dominante. En las mañanas húmedas, el pato real se posa sobre los troncos caídos que sobresalen del agua, extendiendo sus alas para secarlas bajo el primer rayo de sol. En ese gesto,
se revela toda su grandeza, un ave que no busca el aplauso del mundo, pero que inevitablemente lo conquista. Las carúnculas rojas que adornan su rostro, esas protuberancias carnosas que se extienden sobre su pico, le otorgan un aire casi mitológico, como si fuera un guardián ancestral de los pantanos. Su presencia impone respeto, y en los ojos de quienes lo observan se enciende una chispa de admiración y curiosidad. No hay otro pato que combine con tanta naturalidad la rudeza de lo salvaje con la majestuosidad de lo sagrado. El hábitat del pato real es un mosaico de espejos de agua y vegetación densa, un universo donde la tierra y el agua se funden en una frontera difusa. Prefiere los ríos tranquilos, los estanques y los pantanos con abundante cobertura vegetal, lugares donde puede moverse con sigilo y encontrar alimento sin esfuerzo. Allí, entre los nenúfares y las raíces sumergidas, se alimenta de lo que la naturaleza le ofrece: semillas, plantas acuáticas, pequeños invertebrados y a veces incluso peces. No es un cazador veloz, sino un buscador metódico. Hunde su pico en el agua, remueve el fondo lodoso y, con movimientos pacientes, selecciona su sustento. En su manera de alimentarse hay algo de sabiduría antigua, como si conociera los secretos de cada rincón del pantano. El vuelo del pato real, a pesar de su tamaño, es sorprendentemente poderoso. Cuando emprende el aire, el sonido de sus alas corta el silencio como una ráfaga de viento húmedo. Se eleva con esfuerzo, pero una vez en lo alto, se desliza con elegancia sobre los reflejos plateados del agua. Sus desplazamientos son generalmente cortos, recorriendo los territorios húmedos que domina, aunque algunos grupos realizan movimientos estacionales en busca de alimento o mejores condiciones de anidación. Desde el cielo, su silueta es una sombra imponente que se mueve con propósito, recordando que incluso las aves más grandes pueden ser dueñas de una gracia aérea incomparable. Durante la época de reproducción, el pato real se transforma en un arquitecto dedicado y protector incansable. La hembra elige cavidades de árboles cercanos al agua o construye su nido entre la vegetación espesa, utilizando plumas y hierbas secas para crear un refugio mullido y seguro. Allí deposita entre 8 y 15 huevos, que incuba con paciencia mientras el macho vigila el entorno, siempre atento a las amenazas. Cuando los patitos emergen, cubiertos de un suave plumón amarillento, siguen a su madre en una fila perfecta, deslizándose sobre la superficie del agua como pequeñas joyas flotantes. Es una escena de ternura y perfección natural, un retrato vivo del ciclo eterno de la vida silvestre. Pocos saben que el pato real es una de las especies más antiguas de su linaje. Su existencia se remonta a tiempos precolombinos,
y fue domesticado por las civilizaciones mayas mucho antes de la llegada de los europeos. Sin embargo, el pato salvaje de Belice conserva la esencia indómita de sus antepasados, libre, adaptable y resistente. A diferencia de sus parientes domesticados, este mantiene una naturaleza vigilante, capaz de sobrevivir a las lluvias torrenciales, los depredadores y los cambios del paisaje. Su supervivencia a lo largo de los siglos es un testimonio de resiliencia, una lección de equilibrio entre fuerza y adaptación. A medida que el día se apaga y el sol cae sobre los pantanos, el pato real se vuelve parte del paisaje. Su figura oscura se recorta contra los tonos dorados del crepúsculo, y el aire húmedo vibra con el eco de sus suaves graznidos. En esos momentos, parece más un espíritu del agua que un ave. Una presencia ancestral que conecta el pasado con el presente, la naturaleza con el alma. Su vuelo al caer la tarde, pausado y firme, recuerda que en el silencio de los humedales habita una belleza que no necesita adornos, una belleza que simplemente es. Sin embargo, la historia del pato real también es un recordatorio de lo frágil que puede ser la vida silvestre frente a la ambición humana. La destrucción de los humedales, la caza y la contaminación amenazan su hogar ancestral. Cada árbol talado, cada río contaminado, borra un fragmento de su historia y un pedazo de la herencia natural de Belice. Pero aún hay esperanza. En las reservas, en los parques y en el compromiso de las comunidades que protegen la naturaleza, el pato real sigue reinando, majestuoso, altivo, inquebrantable. Es un emblema de la armonía perdida que debemos recuperar, un espejo en el que el ser humano puede ver reflejada la grandeza de respetar y coexistir con el mundo que lo rodea. Cuando el sol se oculta sobre los horizontes dorados de Belice y las sombras de la selva se funden con el canto vespertino de las aves, comprendemos que la verdadera grandeza de este país no está solo en su paisaje, sino en la vida que lo habita. Cada ala que se abre al viento, cada trino que resuena entre los árboles, es un recordatorio de la perfección natural que aún sobrevive en nuestro planeta. Las aves de Belice no solo adornan el cielo con su vuelo, son guardianas del equilibrio, testigos del paso del tiempo y mensajeras de la salud de los ecosistemas. Su belleza no es superficial, es el reflejo de una armonía milenaria que nos invita a contemplar, a respetar y a proteger. Pero mientras ellas continúan su danza eterna entre el mar y la selva, el ser humano enfrenta una elección. Podemos seguir apartándonos de la naturaleza hasta perder su voz para siempre, o podemos escucharla, aprender de su lenguaje y reconciliarnos con ella.
Las aves de Belice nos enseñan que la libertad no consiste en dominar el entorno, sino en convivir con él. Y si somos capaces de abrir los ojos y el corazón ante la inmensidad que nos ofrecen, quizás aún estemos a tiempo de asegurar que estas maravillas sigan surcando los cielos, recordándonos que el mundo es un hogar compartido que debemos cuidar con devoción. Cada ave que vuela sobre los cielos de Belice es un suspiro de la tierra, una nota viva en la sinfonía del planeta. Pero su canto podría apagarse si no actuamos ahora. Cuidar de ellas es cuidar de nosotros mismos, de la pureza del aire que respiramos y del equilibrio que sostiene toda forma de vida. Que este vuelo no termine aquí. Protege los humedales, respeta los bosques, evita la contaminación y defiende los espacios naturales donde estas joyas aladas encuentran su hogar. El futuro del planeta no está en las alas de las aves, sino en las manos de quienes deciden protegerlas.